Kardom don marli atum. Neli non malom nanglitum aphan videos putame nangvanpi longledet mate apor ateng pen nanglitum aphan neli videos nangvanpi longledetlo lapen diya chohanglo. Lapen neli kam mate size ke-ongpik ajok, apor kadore ajoksi nanglitum aphan neli videos nangvanpi longledetlo. Non pusitame nangtum theklong neli company arlo si do. Sitame non malom la BJP kehai la aputhak atum asap sabak chethan pon chom sina. Lalo along tin along pusitame BJP abang hai pon laplo. Lapen kehai pusitame lead pik alanglitum. Kedamtang apor itum thek pon longlo social media along. Hala Niso Terangpi sitame alangli non la Diphu pen kelong pon ongpik alangli. 90,000 abat ke alangli long pon. Hala kecheng ahut mai meeting atum kethek dam long ateng pulote rat atum alangli aphan kipu lam ningje thekthe tangho, lam kaningje ta paklia thekthe thap sitame penang an atum akoi pi pon. Sitame non kilik kangchap ketang ahut abangke alangli si vote ke-ong abang long thum ong choklo don marli atum. Sitame isi manghu meme. Diphu along itum langdamlo pulote Sir Joy Kathar aphan aning kedok abang ongneilo. APHLC atum aphan, mate APHLC lapen Congress alliance atum aphan. Sitame alanglitum remdetlo. Remdet pen ajahak atum ke kachiru atum ta dolo, an chochepo atum ta dolo, sitame ajahak atum ke aning kepung, kerem pen hedi aning kepung, aning kekang pen BJP atum aphan pusitame akoi sitame pi ponlo, alanglitum vote kachonghu pensi kehai pon pusi alanglitum sitame akoi pi pon. Sitame la ilitum akoi kepi pon ke nangne, itum emek hini pen thek pon longlor le alam hedi akoi pi pon nangne. Lasi labangso aputhak itum asapso chethan pon chom sina. Congress lapen APHLC atum keremdet aputhak itum asapso chethan pon chom sina lalo. Kedamtang apor ahut alanglitum party hijan angbong pusitame ning isivet pu itum thekdam long kompik. Lapen aphrang abangke alangtum ning isivetlo. Sitame la election nanglepo dokdok ahut abangke alanglitum dorapet pe lapen alanglitum chihili sai ason atum thekdam long. Nanglitum langtha, Sir Rajen Timung aphan pusitame alanglitum akoi pi ponsi, BJP pen poisa van tangho, 30 crore poisa van tangho, lake BJP amonit arlo arlo pen ejo. Lapuson alanglitum akoi kepi pen ajok alangli ta isi aning keduk pen akaprek asong mate akaprek aparty seng pondetlo. Nanglitum hala election kangchap ahut nangtum thek pon long. Alangli kelongle pen puke kali. Suri isi pen abat angse alangli kelong pon. Rajen Timung sir aphan aning kedok, aning kangsam atum an abangke alangli aphansi vote pi ponlo. Sitame ladak si itum kamatha dam nangji. Alanglitum jongsi ining isivet pulote labangso vote ta akaprek aparty along kedamdedetji pulo, lata APHLC mate Congress alliance atum a-vote alongsi damji pulo. Tame alanglitum koson kopi koson petong ne chihili sai ajoine si chethak krai asonsi dokok non ke. Aji sovet si. Lapen isi lam le am nang kedamtang la election nanglepo dokdok ahut Sir Angtong Engti pusitame akaprek aparty pensi thurdunji pusitame alangli aparty amen ke amen pangdakde langso sitame. Kaprek aparty pen thurdunji ne mate alanglitum pusitame pu ponlo lake joi joi pen ke BJP asong. Nelitum amonit kali, alanglitum pusitame ningje ponlo. Lason alanglitum pupu hin hin kachihili sai apotsi alanglitum arlo arlo pen chethak abasonsi the ilitum kelang pen ta chinidun. Lapen ke nangtum matha tha, ke-ongdung aning kachethe ke Sir Angtong Engti aphan aning chethe abang do nailo. Lasi ejahak Sir Angtong Engti aphan aning kachethe atum abangke alangliphansi election mate ticket abang kapalongji aphansi bor-ilo, mate ticket pi pon nangji pusitame social media along klang ponlo mati di. Sitame alangli aning keme pen ajok thurundedetlo, lapen ke party chepaphung nangne pu ajoine si alangli thurundedetlo. Thurundedet boiphe sitame alanglitum mate alangliphan aning kedok mate a-followers mate aning kangsam atum abangke jokjedet tahai. Joktap jokphru ra aning kekang pen, aning kekang pen alanglitum joktap jokphru ra tahai. Laso apotsi labangke pu eson eche si chethak-etlo. Nanglitum sitame thek-am longlo mati di social media along. Ilitum ke lapu helo. Plengpo dokdok, chunpo dokdoklo pu di chahajik sai lake ilitum ke kaita do. Lake bang aphan akoi pi pon nangji akam asi ave, ilitum angbong, ilitum a-Karbi arat angbong si lake kechokche kedo bang aphan jok nangne don marli atum. Lasi labangso aning kipung, aning kekang pen alanglitum BJP tame jok-am tabar lo, mate belek aparty tame jok-am tabar lo. Lapen itum thekdam long dei, lata isi alam. Saijai Kathar pusitame hedi alangliphan ko-an aning chethe abang rat atum itip ke hedi alanglitum aphansi aning chethe perlo don marli atum. Nangtum sitame thek long social media along dei. Si ajoine si alanglitum jokta baret tahai. Neli kamatha dam ateng pulote. Ako, nanglitum thekdam long. Congress Alliance ajahak atum ke aning dokdun, ajahak atum ke aning dokdunde. Lata isi lo. Ajahak tame aning dokdunpiklo, sitame aning ajahak atum ke social media si chepaklanglo, netum ke Congress lapen APHLC Alliance ke ining masi dokde pu. Alanglitum sitame lamthe klar chepaklang. Congress aphan aning kedokde pen APHLC along chepa-okdun atum sitame do. Jongsi alanglitum Congress lapen APHLC Alliance detlo pulote hala bangso abangphu bangphi atum pusitame jokjedet. Lasi alanglitum ajan lo puta kejoklo, puta kejoklo, masi BJP aphan jokrong tahai. Hala nanglitum theklong comments along pusitame alanglitum aning arlo alam chepaklangdunpik hangjang. Neli sitame porhedunpiklo, nanglitum sitame porhedun longpiklo lake. Lalo, amat ajan lo chethan noi, alanglitum party an chihili sai, amba ma chethak sai, ason mandetlo abang kehai abang BJP atum sai pondetlo. Lasi neli labangso video hoi pen pusitame hala kehai tang abangphu bangphi an sitame congratulation lo, pen ke alangtum aphan kehai akardom sitame parjelo. Alanglitum Karbi arat atum aphan langpon pame nangji, lapen kebeng keplak abang avedet nangji. Atok anlo alanglitum kam non la keklem tang asai kepleng phli an sitame klempon etpo pusi ning chethedunlo. Lapen klempon vekpo pusi kaiketa ning thelo. Lapen itum chethan dam ma. Aningkanvang election an pining ke prek dak hangjang. Kehai ta litpik. Itum social media along theklong mati dei. Alam Niso Terangpi pusitame alangli lam ningje thekthe tangho, alangli lam ningje sitame sang klarkle tangho. Penang atum ingnek un choipiklo sitame pudun olo. Ning dokde pusitame alangli abang ke-o kehai pon abut ong muthu chot. 90,000 abarsi kedokok. Chulidun masi un-e. Aphit angbong adahan ta phodunde. Alangli along. Joy Kathar sir aphansi ning theklonglo he, alanglisi haiponpo pusitame isi alam langdamlo pote alanglitum party hian angbong la kachiputot kachipusir ajoine ta, ajoine si remdet tahai pu neli ning kamatha dam ateng pulote. Ason kaprek nelitum matha dam thekthe, rat atum ke lasonsi mathalo non ta. Sitame alanglitum chihili sai angbong ale kedo ke abang BJP atumsi ale doronglo non ke. Nangtum langdam tha. Lapen ke theklonglo sir Bikram Hanse sitame kehaiji angring thepik. Ko, nangtum masa theklonglo mati dei. Kehaiji angring thepik alanglitum. Sitame alangli koson pen non alangli rempondet. Ilitum aka along kaprek aphan pusitame neli ahin pen tame kardom parjiklo, domi thangme kardom.